Senapati gi Tapau area da nauna irang thokli CRPF personnel sokli Sina Kaithil kulda kuki militants no mai kapsin duna attack sa tharakri hari Senapati district ki Tapau area da nan ahing pung ani ke minute ni phuram tabaga Naga amasung kuki ani ke marakta nauna irang thulak tuna kuki amasum Naga gi yum mai sakri makata na numai kap na bigi thaudokta CRPF ki sub inspector ama makhong na numai na panduna sokli Official oiba paugi matung ina soklaba personnel adu kuntra ka taruk suba battalion CRPF ki sub inspector general duty Pradip Singh Eikhoi maki oi thangba makhong na numai maru ma panmani thaudo adu ngarang ayuk pung tararum dabada khulai paiba group singa numai kap na bigi thaudok ta sokki bani ma Senapati hospital treatment tawkre numai kap na bigi thaudo adu khulai paiba singa Naga amasu kuki community anigi yumai thakraba matung na thokki bani Police ki pauna hai numai paiba singna mai tharam liba yum ani edu amana kuki community gi yumni adu amana paumai Naga community gi yumni mai thabi gi thaudo adu karamba khulai paiba group na sathabanu hai bi sapsana khamgamdri thaudo adu na maram oiduna Tafau area da laiba mioi kya mayum thadok sapagadaba mafam singda sangjabam lokhi makata na pamdaba thaudok thoktana ba mafam aduda ehenba security force thajinduna ngaksin bigi akanba thapak lakhotri khunja singna phongdorakpaga matungina koki group na liangmai Naga village ta ngarang ahing nan ahing pung ani helapa matamda nomai kapsinduna attack sa thakpani Maraksida kuisaunerba miyamna Senapati district headquarter manakta Imphal Dimapur lambi thingbigi khongjang sangsangkri amarona koki community gi yum amamai tharamba thadu adubu Tafau koki village authority na akan mamongna condemn tawgaroinana pung kunga mari gi manungda senaba sing tholaktuna koki customary law gi matung ina yasinarakna khangalakli amadi hariba matam asigi manungda tholaktrabadi makha tabada tholakpasing masana daita pujagadabani haina warning tarakli Nakala maromna Naga People's Organization na Tafau koki village ki khunja singbu yaning da phongdok laduna Naga community ki yum mai sakpa du kananaba fair brigade lakpada kari ki khunja singna athingba pibano thaudu odu khunja sing senadrabadi kari ki fair service ki miyoi sing salakpa thingmano haina hangli Tafau koki village ki khunja sing Naga community ki matakta sathariba thawang si leptrabadi makoi ki matakta su sapmana thabak tawragani haina su phongdorakli Sina Kaithil kulda koki militants singna nomai kapsinduna attack sa tharakri Ukhrul district ki Sina Kaithil Naga kulda koki militants singna nomai round kya kapsinduna attack sa tharakri attack adu Lapland Nepali Basti rom ki militants singa Sina Kaithil kul tamna nomai kapsilakhi bani hari Ukhrul Times Sina Kaithil kul ki secretary na pirakpa paugi matung ina nan ahing nongai matung minute tararam tabda nomai kapsilakhi bani Madura khunja sing aso open di yaukidi Sina Kaithil kuldagi meter sani ga humdra rom lapna laiba Lapland cemetery rom dagi nomoi edu kapsilakhi bani mamang na kullasi maha regiment ki kangbuna ngak senbe ki thabak torambadagi housing na Manipur rifles ki kangbuna ngak senbe ki thabak tawbani hari village secretary na makhata na phongdorakpada Manipur lenga na ing tappa mahoksa ki punsida hanjilangna akan mathapak lokhotpaga loinana samaga kunthraga matoi battalion BSF Manipur rifles amasung Manipur police thamduna ngak senbigi thabak sataduna laklabasu koki militants sing leptana Naga khunja sing attack sataduna lenga na ing tappa purana bahonari besibu aremba tahana bahonari haina su pena pa phongdorakli Atopa pawil likhuna mana phongdorapagi matung inadi nomai kapsilakpagi thawang adu security force laidiba mafamdagi irap laptaba mafamdagi ni nomai kapsilakpagi thawdu adu tholakpaga Sina Kaithil gi khunja singna manak nakpada laidiba security force ki mari leinaba authority da thawdu asi thidokpinaba amadi makhata na misam miyambu soktana thabak lokhatpinaba taksin ki hari Panmaya bari Sina Kaithil Naga village asigi akoi bida koki khul kya laibana maram oiduna haujik Naga amas koki ani gi conflict asida khwaidigi hena sokpa khul ama hairagadi Sina Kaithil no oidi khul asigi khunja sing koki militants sing attack toina mayukna duna laklibani hena su paw sta makhata na report tawri Tafau koki village authority ki maikei digi press release ama ngakpi naba masum sengdo warol ama thadurakli hairiba sirol asida pallibana Press release ama ngasi tangkun ga mari thanipan English ngani ga kunga tarukta yum ama mai thabaga loinana thagat kibadugi matangda sengda warol amasum apologize torakli social media ra thaduragriba viral oiragriba press release asida makhata na palibana verification tawba matamda khangma ngamle madudi
mai chakriba yum adu mi amata lainadaba amasum akhoi isana thajaba aduga naga community da lana aikoina pakthoklu re heba wapam phongdokli masidana ashigumba aranba sandokibasina amaga tension lainhanba naga amasum kuki ani gi marak numai kapna khiba thodo thon khibne haiba sirul sita pali Eikhoi aranba statement amasum aranba khongthang thangjung lubage sigidamakta naga community amasum district administration da lal haiba wafam apologize tawjari hairiba thodo sida naga sing sena de haiba wafam masigi full responsibility ekhone lawjari haiba wafam yawna phongdorakli masidana tana siguma aswiba si matungna amuhana thuandana ba santi amasum peace and harmony lehanana ba hotnagi haiba appeal torokli viral oirakli ba press note asida sumna pali sabsaba update myam puna channel sigi mekai diging aminasi Manipur police tagi thadorakpa update amada ngasi tang kunmari thani pan english ngani ga kunga tarukta apunba joint search operation ama Songtun village kangpokpida combined team Manipur police CRPF RAF amasum cobra yaun apunba operation se takri haribo operation asida 12 bore guns country made ani 12 bore guns bearing bears taragamari manufacturer serial license marking yawada 12 bore ammunition lising amagasani ga kunga manga round masidana tana wireless set BHF taruk charger ahom golden antler telescope ama BP base pons ama yauna masing taragani pani security forces withdrawal tawda belazer singna maruoina nupi singna sorok nungjaw kya thamjinduna blockade tawdana tana unverified firearm amasu ammunition singa du handokna ba akan mawna demand tarokhi adubu security forces singna bapung phana control tawbungam lehedi GM hold census ki training pangthokani haibis lenga na miyam usitabani GFD NRC update tawdringa de census pangthokpa yaroi haina miyam na sangsili ba khongjang asigi sera sida tha asigi kunga taruk ki kunga ni pan pawa census ki enumerator amadi supervisor singi training pangthokani hairibasina asumbu oiragadi miyam gi khongjang asi usitabani amadi lumna lawdabigi thawong ni haina campaign for just and fair delimitation GFD gi maikedi gi thamlakli Census ki matang na hausik lamdam masitu oiri ba phibam asiga mari lainana Citizens Club soibam laikai wangkai khuno da pangthoki ba pawgi mipam amadi JFD gi secretary organized longjum ratan kumar hai NRC update tawdringa de census pangthokpa yaro haina kumjai lising ani ga kunga manga gi April ni pan gi miyam ga loinana khongjang sangsinduna lakli khongjang asing asidi akan ma khongjang amoiri oiriba phibam asida tha asigi taraka tretagi census ki self enumeration gi thabak sathagani haina lengana lakthokri maram asina census ki enumerator amadi supervisor singi training mathang pangthokri Manipur hauzik oiriba phibam asida census pangthokpa haibisi matang sadi NRC update tawdringai da census pangthokpa yaroi haiduna launa lakpani miyamna akanma khulawgo loina sangsiliba khongjang asi laingana kari sunna sungdana miyamgi demand asi tasinadana lairi hairi pangna makhatana hai Manipur lenga ki MLA singne NRC amadi census ki matangda Delhi satuna taksili phibam asida chief minister na hiramasi gi matangda Delhi da satuna kari gi taksindribano asukana miyamna sangsilagli ba khongjang asi gi sera sida enumerator amadi supervisor singi training ama tha sigi kunga taruk ki kunga ni pan phawi imphal gi GM hall pangthokani haibe gi pau phangli masina asum oirabadi India lenga state lenga amadi census directorate na miyamna hauri ba khongjang asi thawi usitabani haina GFD amadi miyamna lawi thawong asi leba miyam gi mayok ta lebani kariguma training asi pangthokpa matamda tholakpa abapati gi teksak punamak training asi pangthokna basiliba miyoising pugadabani hari Amaromdana NRC tawduna census pangthokpa yaroi haiduna kaisam thongna wakat mi phangkhri Manipur NRC hana tawduna census ki thabak pangthokpa yaroi haiba campaign for just and fair delimitation JFD gi khongjang sogatuna ngaisi kaisam thong moirang ningthau lairak nambul mapanda leiba maira paibisingna wakat mi phamduna khongjang sangkhri kaisam thong sana Zamanstan club amadi kaisam thong lairak ahum maira paibina sinduna pangthokpa wakat mi phamaduda NRC update tawraba matung census tawgadabani no NRC no census IDP singi settlement tawduna census tawba yaroi haina demand tawki
Wakat mi pambadura saruk yakiba moirang nung thau lerak no piluk ki member kaisam nandini na hai state asigi hauzik oiriba phiba masida census tau bahai besi Eikhoi ni yaba ngamlut magna makha taraduna kumza ing lising ani ka kun go humdoi gi me ahum dagi thokliba irang asina maram oiraga miyoi lising kaya mayu maikei thadok tuna lanjena duna relief camp singda awaba mayuk na duna ngasi phawba lairi asuk yam kraba miyoi sing asi mayum da ningthina hanjindana census tau gani haina tawriba thawrang asi laingak ki kari karamba aronba agenda lebigino masigi matakta state asida illegal immigrants kya sangsilaktuna lairibasi hana khandoktana census tawgoni hairibasi asuma khongthang oiroi ki illegal immigrants sing asi census ta yaw khiba taragadi lamdam asigi yellow proof sing loinana tungda lakadoriba mirolda hauji ma Eikhoi na thengnariba awabasi saruk samen awaba thengna haugadoribani masi khangna India lengang na state asida census tawgoni haina thawrang toribasi lepiyu census tawbada atingma pibana ti dubo IDP sing hana mayum la hanjin hanba loinana illegal immigrants sing masa khangdoknaba NRC ningthina tawraba matungda census tawbiyu miyamna tawriba timan lengang na athubada thabak to onthokpiyu haina su magna makhata na phungtokhi milal gi mitai mek sangdam nabagi mana yentoklagani Meetei irol iyek loina sirol apun malup milal kanglai pakna sinduna pangthokiba Meetei mayek sangdam nabegi mana thasigi kunga tarukta pangthoklagani haidi milal na thadura ko sirol man hai milal na sinduna sai khudingi leibaki thakta class 1 nagi 10 phawbata leiba mahiroi singi Meetei mayek sangdam nab thasigi anida tampaki district taruk ziriba myawna mahiroi lising tara humdu henbana saruk yaduna mai pakna pangthoki Hai sangdam nabasigi mana tha sigi taragani panda ZN Manipur Dance Academy gi auditorium hall da yenthokani haina tawramba du laibaki irang number moiraga matam kaktana yaithokhiba du tha sigi kunga tarukta ZN Manipur Dance Academy gi auditorium hall da pangthoklagani maram maduna mana phanglaba mahiroi kudimak sarugya biyu madi mana asi lawba lakpa matamda masa masagi mahiroi sangi fidget uniform set piyu haidi thauram asida mayai tangbal da phambigadaba miyoi singdi langoljam nongmai lembi leima president milan thauram apu Dr. Lesam Radhakant Directorate of Language Planning and Implementation Government of Manipur athoiba lengbirakpa Case Ashni Kumar Secretary Kosem Dr. Professor Mainam Benota former chairperson Manipur State Commission Yungkhaibam Surjit Kumar Khuman President Herikon Dr. Waikom Ramesh Professor GP Women College Manipuri Department RK Tharaksana President WASDEB Pukrambam Roman Secretary All Manipur Recognized Private School Welfare Association na akhanaba mithunglen sing oina saruk yaki kani haidi Passenger sama purba gari sing Imphal yorokre atopa passenger sanigi yangkhai na Guwahati gi damang sakri Guwahati digi bus thorakpa passenger samarom ngasi nungthil asu angam yaudana Imphal gi ISTB de thunakri homni subu numita ngasi nupi amasung angang yauna passenger sanigi yangkai hena bus manga amasung winger tareta Guwahati gi damang Imphal thadokri Senapati district ta Phau village thuanindaba thaudok khara thokrabasu Imphal dagi sakhiba gari sing adu asu angam yaudana Dimapur maikei pangkhri ta Phau village ta thokiba thaudo aduna maram oiraga gari sing adu pung khara panduna lakhi adubu lengakna akhanaba miyeng sangnakpadagi makhatana security gi akanba section thoranga loinana nungthil pung amarom tabada Dimapur maikei pangki highway sigi khudong thininga oiba mafam singda road opening party amasum ahenba security personnel sing matik sana thamkibaga loinana passenger singda khudong thiba thongandana matik saba section thorang lokhi Amaromda Guwahati digi halaklaba passenger aman lenga ki thoranga sibu thagatpa phungdokladuna hai Guwahati digi Imphal tamna lakpada kariguma makhal gi khudong thiba amata mayona khidi sahi ahungi matungna mataw sumna National Highway 2 da bus tawduna satpada apian mapui atopa passenger amana su lambi asida bus tongduna satpada khudong thiningai oidri haiki Manipur Police na JFD ki convener da kihanbegi mayokta High Court petition thakri Campaign for Just and Fair Delimitation GFD ki convener Jitendra Ningombam amadi maki imung manungda Manipur Police na kihenbegi thabak sa tharakpagi mayokta High Court of Manipur writ petition ama thakri GFD ki convener oiduna Manipur census tawdningai NRC hana update tawbiyu loinana niyam lana sangsilakhiba mito khandokadabani haina lamjingliba Imphal East ki khongman okram suthikdagi Jitendra Ningombam apokpa lekhidraba Ningombam iboton singana August kunda BNS ki makara Porompat Police Station da FIR ama palaga Porompat Police Station ki OC na BNS East ki section
170 की मखादा पुलिस स्टेशन अगस्त 12 लाक्लबा इशू नोटिस तौरखी नोटिस अदुदा जेतेंद्र निंगोम्बम मसामंगना इन्वेस्टिगेशन अदुना मपुंग फाना कोऑपरेशन पिकी अदुबो मसखंगदबा पुलिस कमांडो सिंह की मयुम मनाक्ता नुमिदांग अथेंगबा नोंगलमदाई मतमदा मरम खंगनबा तौदना तोयना लाक्पा अदुगा रेड चथबा सिना मरम ओइरगा इमुंग मनुंगी मियोइसिंगदा लैतापंग खंगनदबा अकीबा पोखनबो ओहले हाइना पिटिशन अदुदा पल्ली मसिना मरम ओइरगा Constitution की आर्टिकल 226 की मखादा थरक पर रिट पिटिशन अदुदा कोना मरी लेनबा रेस्पोंडेंट सिंगदा मरम अमसु मतिक चाबा पाउताक पिबिनबा पल्ली पार्टी बु लान उहन्नबो होटनरिबसिंग सेराक पिगदबनी KCP PWGMC Unification लोक असिगी माइखुम उपतना पार्टी बु लान उहन्नबो होटनरिबा मियोइसिंग की मथक्ता हकप सेराक पिरगन हैना KCP PWGMC Unification की सिरोल अमदा फोंदोरखली लोक असिना थादोरक सिरोल अमदा पार्टी की माइखुम उपतना मसा मसा की ओइजब खखन्दुना प्रजा सेक्शन कियादी की सिनखाइ तुमखाइ तौरिबा ओइनाम थोइबा ओइनाम इबोसा अमदी ओइनाम ओंगवी पाकपी मापुरेबा ओइनाम थोइबा लाइफम लाइसंखोंग युमनाम लाइकाई हाइरिबा मियोइसिंग सिदगी थारगा निमित मंगानी की मनुंग पार्टी वखल तमिनगदबनी हाइरिबा मियोइसिंग असि मसा मसा की ओइजब खन्दुना पार्टी की माइखुम उपतुना पार्टी की सना पथा की वांगबद असौब सेनफम क्या पार्टी की मिंग खोंगतुना मसा मसा की मरनाई नुंगाइनबा होनदुना लाइरे हनसु फोंदोरखली अमरम हानगी डिप्यूटी फाइनेंस सेक्रेटरी इनुंगानबना खुयेक पीबा लेटर हेड अदु ngasiदगी सतनरोय मसिगी महत्ता मनाउतोन निंगथौजाना खुयेक पीबा लेटर हेड सतनरगनि हाइना सेंट्रल कमिटी मिलिटरी काउंसिल मियामना खंगालखली कनागुमबना इनुंगानबना खुयेक पीबा लेटर हेड सिजनब थेंगनरबदि पार्टी दा अथुबदा पाउ पीबीबगा लोइनना मखोइबु फजिनदुना लोकल क्लब मैरा पाइबी मदि मरि लेनबा अथॉरिटी दा क्वेश्चनबियो हाइदि हाइरिबा मियोइसिंग असिगा कांगलेसा मियोइ अमतगा लोइनबिगनो ओइनाम थोइबा ओइनाम इबोसा मसुम ओइनाम ओंबी पाकपी मखोइ उम पार्टी ना पीरिबा मतम असिदा मसाना पाउ फोरक्तरबदि मखोइबु अखपै सराक पीरगन हनेसु फोंदोरखली